Check 412.000 koruuninik aningaasartalik meeqqat angerlarsimaffiannut Ilulissaniittumut Sarliamut ataasinngormat tunniunneqarmat Sarliarmiut nuannerluinnartumik misigisaqarput. Tigusisup ningiusup Dina E. Brobergip aningaasarpassuit illuaqqamik pisinissamut atorneqassasut assut nuannaarluni oqaatigaa. Tunniussisuuvoq Ilulissani Hotel Arcticip pisortaa Erik Bjerregaard. Eqqumiitsuliat uku marluk Hotel Arcticip ataatsimiittarfissuata Kulinani Nuummimik taaneqartartup isaariaaniittut oqaatigineqarsinnaagunarput meeqqat angerlarsimaffiata Sarliap Ilulissaniittup maannakkut 20-t tungaanut nerneqartup sinerissamit tamangajammeersut aningaasarpassuarnik pissarsinerannut. Eqqumiitsuliat qallunaanit eqqumiitsuliortunit Michael Kviumimit aamma Christian Lemnertimit suliaapput. Vel at mærke værker, hvor resultatet af salget skulle overrækkes til et godt formål for børn i Grønland. Eqqumiitsuliat tunineqarneranni pissarsiat siunertamut pitsaasumut meeqqanut Kalaallit Nunaanniittunut tunniunneqarnissaat eqqumiitsuliortut assut pingaartikkaat, Erik Bjerregaardip ilaatigut oqaatigaa. Eqqumiitsuliat tunineqarneranni pissarsiat siunertamut pitsaasumut meeqqanut Kalaallit Nunaanniittunut tunniunneqarnissaat eqqumiitsuliortut assut pingaartikkaat, Erik Bjerregaardip ilaatigut oqaatigaa. Qalipakkat saqqummersinneqartut ukiut marlussuit matuma siorna poorskimi saqqummersinneqartut ukiup aappaa qeqqa tikillugu tamanit takuneqarsinnaasunngorlugit nivingatinneqartut oqaatigaa amerlanernik tunisaqarnissaq angujumallugu. Eqqumiitsuliani 37-usunit 19-it maani tunineqarput. Sinneri qallunaat nunaannut utertinneqaqqittut tuniniarneqarlutillu aamma oqaatigaa. Som kunstnerne skænkede til Grønland, var 0,75 million kroner, altså 750.000 kroner. Eqqumiitsuliat tunineqarneranni nalingi katillugit 0,75 millioner koruuniupput, tassalu 750.000 koruuniullutik. Eqqumiitsuliortut Christian Lemnert aamma Michael Kvium aperisimavai sooq taamaaliornersut. Og det er simpelthen deres kærlighed til Grønland, at de ønsker ligesom at manifestere, at de også gerne vil yde noget til Grønland, og især til børnene i Grønland. Tassalu takutikkusuppaat Kalaallit Nunaannut asanninnertik minnerunngitsumik kalaallit meerartaasa tunissuteqarfiginissaat. Tassalu eqqumiitsuliat nunatsinni qallunaat nunaannilu tunineqarput. Kingornalu check 412.000 koruuninik imalik meeqqat angerlarsimaffiani Sarliami ningiusumut Dina E. Brobergimut tunniukkamiuk neriuutigaa aningaasarpassuit siunertamut pitsaasumut atorneqarumaartut. Og jeg vil ønske dig rigtig tillykke, Dina, og håber, at du vil forvalte det godt, og det er jeg sikker på, at du vil. Tillykke. Ja. Ja. Jeg siger mange tak for 412.000 kroner. Ja. Det er mange penge. Ja, det er. Ja. Jeg er meget taknemmelig. Sarliami ningiusoq Dina E. Broberg assut nuannaarpoq. Ja, nuanneqaaq. Tuppallerneqaaq taama aningaasat annertutigisoq Sarliamut tunniunneqartoq. Qujamasunnaqaaq. Meeraatit ilai aperigakku oqarpassuit sumut atorneqassanersut, sumut atorusussinnaaneraat. Aappaa oqarpoq immaqa arlaannut angalasinnaassuugut. Taava aappannguaq oqarpoq imaluunniit asuli pinnguarineqassanngillanngooq taakku 412.000 kroner. Sumut suisi? Uanga takorloorpara illuaraliorusullunga. Illuararput. Illuaraq atortagarput massakkut aserfallannikuunermi. Atorsinnaagaluartoq kisianni atsinnerulaartumik, illuarartaarusullunga. Illuara ataasiinnaq naammannginnami. Ilaatigut amigalertarami. Malugaara aamma tassa Sarliamik angallateqarpusi nammineq aamma. Taanna qanoq atortigisarpisiuk? Tassa atorluartaqaarput. Aasanaallugu aqqarneraniiqaqinnissaanut angallat atortorujussuusarparput ilaatigut pinialunnermut. Taava umiatsiaaraqarpugut aamma. Taanna ukiukkut qaqitsinnagu aamma atortarparput. Taavalu ukiukkut snescootereqariaratta illuaqqamukarsinnaajuaannarluta snescooteri atorlugu imaluunniit umiatsiaaraq. Qanoq atortigisarpisiuk illuararsuup taanna maannakkut? Ukioq naallugu atorparput. Taamatut oqaatigilluaannarlugu. Ukioq kaajallallugu atugarivarput. Meeraatisi suminngaanneerpat? Tassa Kalaallit Nunaat sineriaat tamakkerlugu meeraateqarsinnaavugut. Aamma meeraateqarpugut Tunuminngaanniit Upernavik ilanngullugu. Qassinik meeraateqarsinnaavisi katillugit? 20-nik meeraateqarsinnaavugut, massakkullu 19-inik meeraateqarluta. Malugigaanni meeqqat assoqqiimasut. Tamatuma takannertik assut nuannarigaat? Tassa taamatut oqaatigisinnaavoq, toqqissisimapput. Nuannarpasittorujuugaat. Meeraatigut. Meeraatigaagut. Pilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Ningiusumut tullersortaasoq Iinniki Lynge ukiut pingasunngulersut Sarliamit sulisoq tupinnanngitsumik aamma assut nuannaarpoq, suliffinnut aamma nuannaralugu oqaatigaa. Suliffiga nuannareqaara. Aamma paasivara illit taamanili angallassisarnerit ningiussi eqqartoreerigai taakku aamma assut aallutarisarsimagit, qanoq ippa meeqqat angallallugit? Nuannareqaakka pinngortitami illuaqqami angallassinerit, meeqqat ataasiakkaat taavalu meeqqat afdelingikkaarlugit angallassinnaaneri misilittagaqarfigilluarpakka. Nuanneqaat, unamminaqaat, pinngortitaq qanoq ilineraluunniit ukiuugaluarpat aasaagaluarpat angallassinerit. Kisianni nuannareqaakka. Meeqqanik oqaruit unamminaqaat, suna unamminartuuva? Unamminartut marluusinnaapput, soorlu Issittumi angalaneq. Taava pinngortitamut naleqqussartariaqarluta. Taakkua unamminarsinnaapput kiassarnermut tunngasut, tassami tuunkit aqqussornerit timikkut nukersornarput taava. Aamma eqqarsaqqissaarneq asimiinnermi qaqugukkut meeqqanik sullissinermi. Taakku aamma nuannequtaallutillu aamma unamminartuupput. Tassa ningiorsiup oqaloqatigigakkit oqarpoq ukua oorit 412.000 koruunit illuaqqamut atorneqassasoq, qanoq ippa? Nuanneqaaq, sulisuulluni nuanneqaaq. Illuaraqareeraluarpugut kisianni angisoorujussuugami. Taava aamma naammaannartumik mikisumilluunniit pisaarsinnaanissaq taanna neriunaqaaq. Meeraatisi ilaa aperigakku oqarpoq oorinnguit ukua asuli pinnguarineqassanngillat, nammineq taamatut oqarfigaanga. Qanoq ippa taamatut tusarluni? Tuppallernarpoq. Tassami nuanneqaaq, tulluusimaarnaqaaq aamma qujanaqaaq. Taamanna ooriannertutigisut tunniunneqartut. Nuanneqaaq. Pilluarit. Qujan. Nå, ullorsiorneq aallartippoq, pilluaritsi tikilluaritsilu. Sapaatiummat maajip aallaqqaataani mannalu sila sulisartut ulluat pisarnerput Qaqortumi malunnartinniarneqarpoq. Sulisartut Peqatigiiffiata QSIP sinniisup allaffiata silataaniit sulisartut højskolianut ingerlaaqatigiittoqarpoq. Sulisartut højskoliani inuppaaluit peqataaffigisaanik kaffisorusaajutigalugu oqalugiartut arlallit tusarnaarneqarsinnaallutik. Tassa pingaartittuaannartarpara ilaanngikkaluarlungaluunniit kisianni tassa sulisartut ulluat utaqqiuaannartarpara. Sooruna taamaappoq? Tassa ilaasortaaffigiuaannarakku tassa ataqqiuaannartarpara ilaasortaanera. Taava. Taava ulloq qanoq atortarpit? Angalassisaqartillugu angalaqataasarpunga. Taava maanna ullumikkut angerlarsimaannartussagaluarama kisianni siulersuisuni ilaasortanngoriarama soorunami maangaqataavunga kaffiseriaatsialunga. Mannalu sila? Massami. Silagi. Qanormi, illit qanoq isumaqarpit, sulisartut massakkut suna anguniarlugu suliniutigisariaqarpaat? Aningaasaqartitat qaffannissaannik suliniartariaqarpugut ila. Suliffissaaleqisarparujussuupput. Soorlu aamma appara ingerlapput. Kisianni tassa neriuutiga suliffiit amerlanerpaat pilersinneqassapput. Takkuttussat tamassi maanga sulisartut ullorsiornitsinni Qaqortumi sulinermi inuutissarsiuteqartut peqatigiiffiat siulersuisut sinnerlugit tikilluaqquassi. QSIP sinniisup siulittaasua Jakob Motzfeldt oqalugiarami pisortat ulloq unnuarlu suliffeqarfiutaani sulisartut sulinerminni atugassaritsitaat naammaginneqarunnaarsimasut pillugit aamma oqalugiarpoq. Tassa piffimmi qaangiuttumi arlalippassuit suliffimmi taakkunani ulloq unnuarlu suliffiusuni eqqissiviilliornerit naammattoorparput aamma ilaatigut soraarsitsinermi ilaqarmat aammalu suliffiit ilaat annaasalernikuuarput innarluutillit eqqarsaatigalugit taamaammat sulisitsisut suleqatigiinnernissaat tassani ujartorpara. Tassa uku pisortat suliffeqarfiit tassani pinerinnguutsiarpatit kommuni. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiit taakkua. Ja, tassa taakkua tassani sulisut annerusumik ilaasortarigatsigit taamaammat taakkua taakkununnga oqariartorpugut. Qanoruna equngaseqarami? Tassa sulisut ilaatigut piffissaq suliffiusoq qasuersaarfissallu taavalu suliffiup iluani oqaaseqarsinnaanerit allannguinissamut tunngatillugu taakkua pigaangata sulisitsisut eqqumiitsuliorlutik pinnittarnerat taanna suaarutiginiarsarigiga. Soorlu sulisitsisut qanoq eqqumiilliortaramik? Tassa pissutissaqarnatik ilaanni soraarsitsisarput, pissutissarsiorlutik, uku ingammik Namminersorlutik Oqartussat suliffiata eqqarsaatigalugu tassani sulisunut qanoq atornerluisutut allaat taarusutannut sulisitsisoqarami tassa sulisut qasuersaarfissaannut tunngasut taavalu suliffiup iluani pissutsit pillugit oqaaseqarnerit tunngavigalugit ilaatigut soraarsitsisoqartarmat allaat sulisut sinniisuunerit soraarsitaasalermata maannakkut taamaammat taakku aaqqittariaqartut suaarutigivagut. Suliffeqarfiit suut pivigit? Tassa ulloq unnuarlu suliffiit. Assersuutinik suut taasinnaaviuk? Tassa utoqqaat illua ulloq unnuarlu suliffiuvoq taavalu aamma innarluutillit maani immikkoortortaqarfiani, immikkoortortat marluk aamma ulloq unnuarlu suliffiupput. Kommune Kujallermi borgmesteri Jørgen Wæver Johansen angalammat borgmesterip sinniisussaa siulleq Simon Simonsen aamma oqalugiarpoq. Ilumoorpoq aamma aatsitassarsiorneq allaqqussinnaanngilaq Kujataani inuussutissarsiornikkut alloriaqqissagutta aamma aatsitassarsiornermik inuussutissarsiuteqarneq maani Kujataani pisariaqartipparput. Siulittaasup oqarneratut uagut aamma Siumumi ersarissumik oqariartuuteqarpugut innuttaasut peqqinnerannik akornusiinngitsumik kiisalu avatangiisitsinnut aamma innarliinermik killilimmik innarliiviusumik annikinnerpaarpaamillu aatsitassarsiorneq ingerlanneqarsinnaappat soorunami uagut peqataaffigerusoqaarput. Taamaasilluta ilisimagatsigu aamma inuussutissarsiornikkut annertuumik suliffissanillu aamma amerlasuunik periarfissanik ammaasinissaq kinguneriumaaraat taassuma. Ukiorpaalerujussuuvoq tassaniikkama. Ukiorpaalunni QSIP sinniisup siulittaasua massakkut ataqqinaammik ilaasortaq Henrik Nielsen aamma oqaaseqarpoq. Qujanarujussuaq, kisianni tassa neriuppunga tulliani kalerrillualaarumaarpasi, oqalumaarisi partiit immikkoortuisa oqaaseqartarnerat aamma saqqummiisarnerallu pitsaassuummat. Aamma sulisartullu soqutiginninnermik tassani takutitsisarnerat pitsaassuummat. Taamaattumik kommuniminngaanniit aggersut tuppallerneqarneq aamma tuppalliitigaara Siumut. Pisarnermi suna asiit ukiorparujussuit najuuttarnermi suna najummat. Taamaattumik amerlanerusariaqarput. Kissaatiginaqaaq. Sulisartumut oqarnittulli nunatsinni ilisseqanngippat nunarput ingerlasinnaanngilaq. K-33-mi nerrivimmi arsaarartartut nukappissat pingasut. Islandimi Arctic Openimut ilaalersut. Qaqortumi ateqarniarfiup timimup aningaasanik katersuiniarneranik ikiorlugit. Tallimanngormat ateqarniarfimmut isertut nerrivimmi arsaararnermi unammisinneqarput. Islandimi Arctic Openimut peqataasussanut ilaasoq pissangavoq. Naak ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnermi angusarissaaraluaqaluni. Mixed Openimi kuultinnappunga. Senioriniippunga. Taava Mixed Openimi kuultinnappugut. Iivilu. Taavalu marlukkaarnermi Markulu aamma inersimasuni aamma trænerluta. Taava ataasiakkaarnermi trænerniuppugut Niklasilu inersimasuni. Taava tassani uanga ajugaavunga. Islandimi unammisassasi kikkuuppat? Savalimmiormiut unammissavarput taava Islandimi. Taakku pikkoreqatorujussuupput unammisassai VM-ertartut aamma ilaqattaarput. Soorunami sukataartariaqassuusi? Soorunami tamaviaasiguja. Illit unammiartorputit maanga timimumut? Tassami ima, tapersersorusukkakka aamma Islandimukartissanik. Ajugaasagama tusind millioninnassagama. Siornatigut nerrivimmi arsaarartarnikuuvutit? Ja, efterskoliullunga tamarmik sajorpaannga. Aamma ajissammat. Ajornavianngilaq. Ilimagivit ajugaaffigivit? Soorunami. Qanoq 74-inik ukiulik ajorsarsinnaava? Qanoq isumaqarfigivit taamatut aaqqissuussaq? Kusanartorujussuartut isumaqarpugut tassa aamma sporterneq aamma ajunngitsumik atorlugu nuannersorujussuuvoq. Sportinissartarneq nuannersorujussuuvoq. Yes, unammilluarniarna. Qujanarujussuaq. Dorthea, tassa unammisitsivutit maani nerriveqarneq arsaarartartut. Sooruna taamaalertitsisut? Tapersersorusullugit maani timersortartugut aningaasanik katersineqartartut tapersersorusunnartarnermik ullumikkut angalaneq akisunermik. Taava katersinissaanut tapersersorusullugit isumassarsisimavunga maani taamatut aaqqissuiniarlunga taava pilerinarsarlugu. Qujanartumik aamma angajoqqaat piumassutsiminnik bowlertillu kaffinillu teenillu tuniniaallutik pipput. Tassa nuannarineqannguatsiaqaaq. Ja, tigulluarneqarpaseqaaq, tassa utaqqisut arlariipput. Unammerrassamaarpaseqaat. Taava uku pingasut tassa aallartissat unammillerneqaqattaartussaagamik. Taava ajugaasagaluaruni taakkununnga aallartissanik maanngaanniit poortugannattartussaapput ajugaasut. Taavalu aamma kisianni tamaasa periarfissikkusullugit aamma unammeqataasut akornanninngaanniit matugutta makitseqattaartussaavugut maanngaanniit eqqigassaqarluni. Qujanaq. Illillu. Aka utoqqaaqaaq 74 ukioqarpoq. Qassaarpugut? 1-5. Ja. Ja, toppi. 88. Hey! 29. Ja. Tassa. Qassit? 11-4. 11-4. Karl Egede Kielsen, tassa unammivutit aatsaannguaq, qanoq ippa? Nuanneqaaq. Kisianni isaruaqannginnami ajugaaffigisinnaagaluarpara imaqasallu. Qassertusi una? 4-11. 11. Ja. Sisamaraarputit? Ja. Naammagisimaarpit? Naammaqaama aamma. 74-inik ukioqarama taava 10 missaanni ukioqarluni. Nullernissaanut isumaliutigigaluarakku. Kisianni kakkaqaangaja. Nå, qujan uunga. Yes, ja, tak. Okay. Maannakkut katersuiniarpusi imatut inuit maanga pisiniarput timimumut. Unammisaqattaarput. Qanoq ippa? Tassa nuanneqaaq aamma, nuanneqaaq taama amerlatigisut tapersersuimmat. Aamma unammisat 74 ukiivik. Qanoq igivit? Taava pikkoreqaaq aamma nuanneqaaq unammisat. Ilimagisimanngikkaluarpit taama ukioqassasoq? Ja. Inuusunarpoq. Ja. Qujanaq, angusarissaarluarisilu. Ja, qujanaq. Aamma Ambrosiaq immaqa ajugaaleqaaq.